Сатып алдың ба? Фу, не қылам мындайлық сатып алып? Олайық бірді, нағашым берді. Аа. Нағашым маған әлі 40 серкеш қарыз. Не қылған 40 серкеш? Не қыласың? Түш онда. Одан да ана жерге барып отырыш. Жүр. Әдемі? Әдемі. Дәу болғанша артынан күшік қыса беріп жүреді. Мен оған әл нан беріп үйретем. Көр де тұр, әл ақ середей өсіп кетеді. А, айтпақшы, ұсташ ма? Мен қазір сәлімге звондап келейін. Күте тұр, ешқайда кетіп қалма. Алло, таңатса, сәлімді бола ма? Алло, сәлім, қалайсың? Менде ақлақ бар ғой. Бұл аяқ берді? Нағасым. Туған нағасым. Не қыласың оны? Бұл аяқ берді ғой. Бұл ақтарыңа қанша нәрсе едің? Көп нәрсе едің оны? Не қыласың? Кешке арасы бұл қалмақ па? Соның қасын мен лақта қырым. Көреді ғой. Лақтан бірге бұл емесі. Ені ақылап алдың ба? Әріп қалға. Ақылды ма? Сол, ұқтылап өзге. Оғым, көп нәрсе үйретем өзгеше. Нан беріп үйретем. Көресің ғой. Көресің ғой әлі ол өсіп кетеді ғой. Середей өсіп кетеді. Мен оған әлі көп нәрсе үйретем. Артынан жүгіріп жүреді, көресің ғой. Кешке әрі футбол ойнаймын, шәретті ғой. Іздер ма? Іздер? Қалай түскен мұнда? Қалай түскен? Әй, бірақ мүмкін емес. Шынымен, біреу әншейін қолымен сала салған ғойнаны. Әрине, еріккен адам тірлігі ғойна. Еріккен адам не істемейді дейсің? Ай, жындылар ай. Қатыра. Ayağızaltayım, ayağızaltay. Sen bulay, öndemeyi kutulup kutayım de bunu illa ama. Sınırın mı? Kalsınlar, kaz varam kaz.
istek ağa soltay. Қазір мен бір жерге барып келем. Сен оға дейін андағын жаттап ал. Түсінікті ғой. Мен келген соң айтасың. Келістік пе? Сәлімбаев, бұл менің саған жасаған мүмкіндігімді ойла. Жаттауыңды. Қане? Ағой, жаттама бердім. Жаттама оған не себеп? Жоқ әлде, менің қойымды бақтың ба? Жоға ғой. Кезекке қап өзім қойым бақтым. Бұл себеп емес. Сен оқушысың. Оқушының міндеті оқу. Жоқ әлде сен қойшы болғың келе ма? Жоға ғой. Мен әртіс болам. Әртіс? Онда тіпті көбірек оқу керек. Әдебиетсіз әртіс болу далбаса. Ағай, келесі жолы жаттап келейінші ағай. Жоқ! Келесі жолы да жаттамайсың. Сен оның арғы жолы да жаттамайсың. Сен қазір жаттайсың. Ағай, үйден жаттап келейінші. Жоқ! Осында жаттайсың. Сен қазір жаттайсың. Мұны саған берген мүмкіндігім деп ойла. Жарайды ғой. Ек қоя беріңіз. Жарайды? Жоқ! Мұғалімнің мақсаты екі қою емес. Білім беру. Тағы да күтем. Мұны саған жасаған ең соңғы мүмкіндігім деп ойла. Әртіс. Thank you.